Suasi, angilagu. Angilanga. Massakkunani qanoq maanna. Stop it. Get some help. Arnaatinninngaanniit Aalborgileersunga. Ippassaq allaffigiteriataarama trænerikkunni sumi arsartarnersunga. Taava oqarfigigakku, arsarneq ajorlunga. Taava aperigaminga ullumikkut qanoq maanna unammerusunnersunga. Taava oqarpunga, jamen, det kan jeg godt. Taava fra den ene dag til den anden. Lige pludselig. Arsarigalerpunga. Formiga ajungaarami. Kisianni qujanaqaaq oqarfiginikuuara aamma formi ajortukuluuvoq, taava oqarfigaanga aamma, at jeg altid kan blive skiftet ud. Ja. Taava massakkunani, jeg har kun en time til, at jeg skal derover. Taava massakkut, jeg har lidt travlt. Let's go. Massakkut meerujoorpugut. Maanna torersaanikooqaanga. Sofatimik, 60 timer. Taava maanngarluni. Qanoq maanna. Det skulle gøre rent. Siullerpaamik arsaqatigiit naapippakka. Pissanganaqaaq qanoq issanersoq. Kisianni formeqanngilanga. Testikimuuara. Kisianni nuannisaqaaq, vi kommer i gang igen. Alianaatinngeqaaq makku killarnikuuakka. Kisianni soorlumi siullerpaamik maanna, nej, maanna arsartareerpunga ataaseq. Skal interview? Nej. Ja. Fortæl til Siullerpaamik unammigama. Siullerpaamik unammigama. Sidste sekund tippaa målet på akeqqanik. Ja, ajugaarput kisianni angeqaaq. Okay, men. Gør det? Nammineq tupiginnaaqqaanga. Qanoq maanna. Hele kampen unammigama. Ilimagiuttarlugu immaqa 10 minutsiinnaq qanoq maanna unammisassaallunga, sådan cirka 10 kvarter. Taava kisianni malugisinnaavara de første 10 minutter. Assorsuarluni. Kisianni nuanneqaaq. Isumaqarlunga qanoq maanna. Arsaqatikka parsingarpasiinnarmik eqqaasarlunga ajorsakuluulerpugut. Kisianni nunsaarumik ajornavianngilaq. Taava qanoq maanna unammigatta pikkorissuartut. Pitsaaqaaq. Kisianni sidste minutsi målerneri erloqinalaarami akeqqat. Kisianni taanna iluamik ilinniarnissaq. Uanga siullerpaamik unammeqataavunga, aamma qanoq maanna klubbit taakku, holdeqatikka pigisariaannaq qanoq maanna unamminikuugami. Taava pissanganaqaaq qanoq issanersoq. Taava marlunngorpat træneriarluta, taava sisamanngorpat qanoq maanna unammissuugut. Taava taanna. Taava massakkut, Kaapajaarnermi massakkut McDonald's pikkoreerlunga, taava angerlassuunga. Tassa. Mikillilaarlugu. Tassa restaurantimi bestileqqammerpunga. Saaqqanna. McDonald's. Ja, tikilaasinnaavasi. Ja. Snart. Kisianni det tager nok lige 5-10 minutter om at lave det. Ja. Ja! Ja. Aamma eqqarsaatiginikuullugu. Maanna arsartaleqqissallunga. Taava qujanaqaaq trænerikua allaffigigimmanga. Ippassaani. Taava. Vallarsaarunnaarlunga. Taava træneqqattalussuunga. Angerlamut puuteqqammerpunga. Taava massakkut eqqissisimarujuusuunga. Unnugu kammalaatigalu Call of Duty-maarpugut. Taava taqqisaq eqqissisimalerpunga. Spillernissap tungaanut immaqa sinissaanga takujumaarpara. Tassa aqqaneq qaangilaarpaa, uaqqaseqaanga. Qaseqaanga. Taava massakkut vlog unitserpara. Qujanarsinnaassi tulliani takuuk. Woof.